that go fast for Daniel Pemberton, last year's discovery and our next guest. This summer, he worked with Guy Ritchie on The Man from U.N.C.L.E. en heeft net de score voor Steve Jobs afgewerkt voor Oscar-winnaar Danny Boyle. The film Steve Jobs was just released this weekend in the States and we're very honored that we get a first track of the score. En dan gaan we in hogere sferen met Daniels muziek voor de thriller The Awakening. En wat een thriller is dat. The great Flemish radio choir later joins the stage with solos from soprano Hanne Roos en bas Piet van Zichen. In de muziek van de winnaar van last year's discovery, Daniel Pemberton. Città